among the four cardinal points that holds it. So that is the rite that was performed today. Deity which our forefathers, the founder and the first forebearer of the Ga-Dangme state, Nuumo Borketey Laweh, upon arriving in our current country over 820 years ago, established that the Angbo deity, which is termed as the Meridian Rock, is the center of the world. For this reason, he has been performing this particular rite, which is a pre-rite towards the Homowo festival, where he sprinkles the first kpekple, which is meant for the deities, not only. Tsɔse wɔyɛ kusum ni ŋmɛnɛ wɔfee ni agbe naa, ni obaanyɛ otsɔse wɔyɛ kusum lɛ mli. Eji atsine kɔshwɛ, atsine mɔ ko hu, atsine mɔ kɔshwɛ. Gbɔbu lɛ sabaŋ kome ji. Ŋmɛnɛ wɔshwa jente nishwamɔ. Ni jente nishwamɔ nɛɛ, eji kusum krɛdɛɛ ko, blɔfo baakɛɛ keep all the earth in balance. Ejaakɛ gbɔbu wulɔmɔ lɛ pɛ ji mɔ ni yɔɔ hegbɛ kɛ gbɛnaa kɛ hewalɛ ni akɛtsuɔ nɛkɛ nitsumɔ nɛɛ. Edamɔ je lɛ fɛɛ teŋ, ni miima nɔ mi ekoŋŋ akɛ edamɔ je lɛ fɛɛ teŋ. Edamɔ je lɛ fɛɛ teŋ ni ekɛtsuɔ nɛkɛ nitsumɔ nɛɛ. Ekɛhaa wɔji, jemawɔji ni yɔɔ je lɛ fɛɛ, gbɔbu wulɔmɔ lɛ pɛ yɔɔ hewalɛ ni akɛtsuɔ nɛkɛ nitsumɔ nɛɛ. Ŋmɛnɛ ni eshwa jente nitsumɔ nɛɛ, eha jemawɔji atɔ bii kɛ kpekple klɛŋklɛŋ ni yɛ Ga-Dangme wɔkusum gbɛjianɔtoo naa, no ji nɔ ni wɔkɛyeɔ afi lɛ, ni eha amɛ niyenii nɛɛ pɛ, kɛ Hɔmɔwɔ gbi shɛ, ni aho kpekple yɛ maji lɛ fɛɛ anɔ, agbɛnɛ jemawɔji lɛ ahe bɛ mli. Shi ŋmɛnɛ etsu nɛkɛ nitsumɔ nɛɛ, ni no ji nɔ ni wɔkɛɔ daa nɛɛ, akɛ hewalɛ, kɛ okane MJ Field lɛ ekɛɔ bo, ekɛɛ the priest of Angbo lɛ Borketey Laweh ni. Mɔ ni kɛɔ lɛ eyafee research. The priest of Angbo lɛ Borketey Laweh. Kɛ eshɛ jɛmɛ, kɛ a-evoke lɛ, diɛŋtsɛ ebaagbele naa. Kɛ egbele naa, kɛ etee mli abaafee kusum lɛ. Kɛ afee kusum lɛ ata, abaa-evoke lɛ ekoŋŋ, ni ebaagbele ekoŋŋ, kɛ aje kpo lɛ, ashiɔ one significant person. No lɛ wɔbaawie later. Ashiɔ one significant person yɛ sɛɛ ni akɛtsuɔ nɛkɛ nitsumɔ nɛɛ. Ni wɔ ŋmɛnɛ gbɔbu wulɔmɔ, e-keep the earth in balance. Etsu nɛkɛ nitsumɔ nɛɛ, ni no ji nɔ ni wɔkɛɔ daa nɛɛ. Lɛɛlɛŋ, kɛ mɛi pii aye wɔŋku lɛ, shi ŋmɛnɛ jente nitsumɔ nɛɛ hu lɛ, no hu ekaba nɔ. Shi kɛ oka gbɔbu okwɛ, kɛ oka no akwɛ, obaaka hu, no ko obaana bɔ ni eshikamɔ yɔɔ aha. Ŋmɛnɛ wɔtsu. Mɔ ko baakɛɛ akɛ shi, mɛi ni leee nɛkɛ, wɔ, yɛŋ ni aho nɛɛ, ni akɛfee jente nii nɛɛ. Mɔ ko baakɛɛ akɛ shi, gari aloo mɛi ni leee lɛ, nakai maŋ naa lɛ. Obaanyɛ otsɔse wɔ nibii ni a-use ni akɛfee. Nibii ni akɛfeɔ kpekple no, nibii ni a-use. Klɛŋklɛŋ obaana akɛ shi aje shika tɔ bii lɛ, kɛ hewɔwɔji. Afeɔ tsuru, ni afeɔ yɛŋ. Fɛɛ jemawɔji agbɛjianɔtoo naa. No hewɔ no, ni agbɛnɛ obaana akɛ ashi fɛɛ fɛɛ bafee wɔshia teŋ kpekple bɔ ni eyɔɔ, kɛ hewɔwɔji lɛ, ofu wulɔmɔ lɛ pɛ eyɔɔ hegbɛ. Obaana akɛ ni aje shia lɛ pɛ eyɔɔ hegbɛ ni akɛhiɔ lala kã mli. Lɛ, gbɔbu wulɔmɔ kɛ lala kã baawo edɛŋ, kɛkɛ wo edɛŋ pɛ, kɛkɛ, kɛ etsɔ hiɛ, obaana akɛ wɔba ablɔkɔ nɔ abatsu nitsumɔ. Agbɛnɛ jemawɔji ni yɔɔ je lɛ fɛɛ, gbɔbu wulɔmɔ tɔ bi ni wɔkɛ ebaadamɔ je lɛ teŋ, ni ekɛbaaha amɛ fɛɛ nii. Be ni afee kɛ Hɔmɔwɔ gbi shɛ, jemawɔji ahe bɛ nɛkɛ gbɛjianɔtoo nɛɛ. Kɛ oba lɛ wɔ Kristofoi lɛ, akɛ ayɛ Easter, ayɛ Christmas, ayɛ nɛkɛ nɛkɛ, kɛ oba lɛ Muslim bii lɛ hu ayɛ nii nɛɛ, ayɛ, amɛfeɔ fasting, ni amɛyɛ nibii pii ni atsɛɔ lɛ. Nɛkɛ wɔkusum nɛɛ, kɛ obaanyɛ okɛɛ wɔ akɛ shi, like, te yɔɔ tɛŋŋ, ni mɛni jɔɔmɔ hu yɔɔ mli ni ekɛbaaha maŋ. Yɛ blɔfo mli lɛ mɔ ko baakɛɛ Passover, shi enɛ kɔmi amli Passover. Dani abaafee kɛha maŋbii, ni maŋbii baaye amɛnɔ. Enɛ kɔmi amli nɔ nɛ. No hewɔ obaana akɛ agbe naa diɛŋtsɛ, mɛi ni akpee amɛ jogbaŋŋ ni amɛnine yaa lala kã mli, amɛji mɛi ni amɛyeɔ nɛkɛ niyenii, amɛ, aha amɛ hegbɛ ni amɛwɔ butru, ni amɛkpee amɛhe, amɛkɛ jemawɔji lɛ yeɔ nii. No hewɔ obaana akɛ kɛ agbe naa, ni ashwa fɛɛ ata, nɛkɛ gbɔmɛi nɛɛ, ni amɛkpee amɛ, ni amɛwɔ butru lɛ, akɛ niyenii lɛ eko ha amɛ, ejaakɛ wɔ ji mɛi ni afee kusum ni wɔbaanyɛ wɔkɛ jemawɔji lɛ aye nii. Jɔɔmɔ ni yɔɔ mli lɛ, ebaakɛha jeee GaDangme pɛ, shi tamɔ ni wɔkɛɛ kɛha je lɛ mli fɛɛ. Ni wɔkɛɛ bɔ ni afee ni je lɛ mli lɛ, the four cardinal points lɛ, ni hiɔ je lɛ mli kɛdamɔ shi lɛ, gbɛ wulɔmɔ eha jemawɔji ni yɔɔ jɛi fɛɛ nii. Bɔ ni afee jemawɔji lɛ hu amɛtsui atɔ akɛ shi aha amɛ niyenii. No hewɔ amɛjɔɔ shikpɔŋ nɔ, koni shikpɔŋ ajɔ, koni mlɛ hu anyɛ akwɛ. Ofainɛ kɛ ni bo ni lɛ, wɔna akɛ ni fioo mu, aha sign kɛ nibii. Esa ni obaawie, ni kɛ owie hu, mɛni baaba? Nɔ ni yɔɔ mli pɛ ji akɛ shi, kɛ abaaje nitsumɔ nɛɛ shishi, obaana akɛ gbɛ wulɔmɔ, ebaakɛjɛ gbɛ ko mli, ebaa evoke jemawɔŋ ni akɛtsuɔ nitsumɔ, kɛbaaba Kpowulu nɔ ni ji the official residence of the gbɛ wulɔmɔ. Kɛ ekɛba jɛi, obaana akɛ shi afo aklabatsa. Ni nɛkɛ aklabatsa nɛɛ, gbɛ wulɔmɔ lɛ pɛ yɔɔ hewalɛ ni eshaa mɛi kɛwoɔ mli. Kɛ esha mɛi kɛwo mli pɛ, lɛ agbɛnɛ wɔkɛ mumɔi pɛ ni wɔkɛtsu nɛkɛ nitsumɔ lɛ, ejaakɛ amɛ niyenii ni ahoɔ. No hewɔ, awie, obaana akɛ kɛ otao nɔ ko lɛ, obaafee onyɛmi sign akɛ otao enɛ, kɔ enɛ ha mi, eshwɛ mutsuru, eshwɛ enɛ, gbɛ ni akɛho lɛ, la efee nɛkɛ, kɔmɔ nɔ ojaje. Hewɔ fɛɛ awie ejaakɛ wɔbɛtɛ, wɔkɛ mumɔi aniyenii, ni ji nɔ ni wɔhoɔ lɛ. Hewɔ wiemɔ ko bɛ mli kɛta be ni abaagbe naa. Obaana akɛ ahoɔ nii lɛ nakai nɔŋŋ, but mɔ ko baakɛɛ akɛ shi there are hidden secrets. Ni ji teemɔ mli nibii pii hɔlɔ mli ni nomɛi ejeee kpo. Ni mɛi naa, obaana akɛ ahoɔ nɔ shi teemɔ nibii pii yɛ mli ni eyaa nɔ yɛ shitamɔ mli, ejaakɛ no ji gbɔbu lɛ kɛ Nungua-mɛi, no ji wɔhewalɛ ni wɔyɔɔ yɛ je lɛ nɔ. Nɛkɛ kusum nɛɛ, afeɔ lɛ once in a year aloo otsa? Afeɔ lɛ once in a year, shi kome pɛ kɛ afi ata, afee eko dɔŋŋ. Ŋmɛnɛ ni wɔgbe naa nɛɛ, obaana, wɔwieɔ akɛ wɔnaa yoomo ayɛmɔ edɛŋ, ehe yɛ kusum nɛɛ mli, no hewɔ wɔfo kɛtsɛ Ataa Naa Nyɔŋmɔ akɛ, ni wɔnaa yoomo aba, ejaakɛ nɛkɛ gbɛjianɔtoo nɛɛ, ehe yɛ mli jogbaŋŋ ni ebaafee. Obaana akɛ mɛi kpawo lɛ ni ashaa kɛwoɔ mli lɛ, wɔnaa yoomo efata he ni akɛtsu nɛkɛ wiemɔ nɛɛ. Anɔkwale ni wɔwieɔ, eyɛ wɔkusum lɛ mli. Nɔ ni wɔtsɔɔ pɛ ji akɛ shi, kɛ bo mɔ ni onuuu shishi lɛ, lɛ research eba, Google eba, kaagba musu ema ni o, because social media efee bɔ ni eba lɛ hewɔ, kɛ ogba musu ema nɔŋŋ pɛ ni ota shi yɛ social media, belɛ obaawie nɔ ni bɛ mli. Nɔ ni wɔwieɔ kɛjɛ blema, no ji nɔ ni wɔwieɔ nɔ. Nɛkɛ kusum nɛɛ, wɔfee for over 820 years. Ni okɛ oyɛ maŋ ko, ni omaŋ lɛ eyeko 820 years lɛ, sane ni wɔwieɔ nɛɛ, onaa bɛ mli. Ni onyɛɛɛ ole, ni onaa bɛ mli. Ni oniimɛi hu ekolɛ amɛkɛko bo. Ejaakɛ omaŋ ekolɛ eye 400 years, aloo eye 600 years. Shi enɛ nɔ ni wɔwieɔ ji 820 years sane. Ni nɔ ni wɔniimɛi kɛshi aha wɔ, no ji nɔ ni wɔmiitsu pɛpɛɛpɛ kɛyaa. No ji nɔ ni wɔmiitsu, ani nyɛbaa nɛɛ, nɔ ni wɔwieɔ kɛjɛ bɔ ni Naa Yoomo sane nɛɛ ba, nɔ ni wɔwieɔ, tsakemɔ ko yɛ he? Tsakemɔ ko yɛ he lo? Kɛ tsakemɔ ko yɛ he, nyɛtsɛ nyɛkɛa wɔ akɛ nɔ ni wɔwieɔ akɛ aŋmɛɛ Naa Yoomo eshɛ ebaafee kusum. Nɔ ni wɔwieɔ akɛ je lɛ teŋ, gbɛ wulɔmɔ baaha je lɛ fɛɛ ni yɛ mli lɛ. Kɛ tsakemɔ ko eba he, nyɛdamɔ biɛ, nyɛya he odase. Shi mɔ ko akagba musu ema. Ni because ena social media hewɔ, ni kɛ ewie nɔ belɛ ehiɛ mɛnɛ, mɛi ni bɔ lɛ toi lɛ hu, Yehowa, wɔmiikpa amɛ fai. Amɛfee research. Jeee kɛ mɔ wie nɔ kɛkɛ, jeee kɛ mɔ wie nɔ kɛkɛ, ohiɛ mɔ sɛɛ kɛya. Nyɛfea research, akɛ nɛɛ kɔmi amli sane. Kɛ oyawie, no naabu yashã nii lɛ. Wɔ lɛ, wɔkɛ gbɔmɔ adesa ko bɛ sane ko. Shi wɔ lɛ diɛŋtsɛ, kɛ wɔ lɛ diɛŋtsɛ kɛ bo bɔi oye lɛ, lɛ bo diɛŋtsɛ obaakɔ ohiɛ gbɛ ni oya. Ejaakɛ gbɔbu lɛ diɛŋtsɛ eyɔɔ. Gbɔbu lɛ sabla ko bi akɛ shi, kɛ ofee buulu, ofee ohe buulu, ni okɛbaka lɛ, obaana bɔ ni je lɛ mli shikamɔ yɔɔ. Hɛɛ, sabla mli. Kaafee ohe buulu ni okɛbaka mi gbɔbu. Mibii fɛɛ yɛ miishɛɛ. Ni wɔbaana akɛ afi nɛɛ kpele joo kɛ Hɔmɔwɔ gbɛjianɔtoo lɛ, ebaasɔ fe daa nɛɛ. Mɛi ni wieɔ wiemɔ sha hu kɛshiɔ wɔ, awo amɛ hewalɛ, koni amɛhi wiemɔ sha he daa nɛɛ. Shi anɔkwale ni yɔɔ, wɔbaawie anɔkwale ni yɔɔ mli. Anɔkwale ni yɔɔ wɔkusum mli lɛ, wɔbaawie. Suɔmɔ pɛ ji nɔ ni ehia. Suɔmɔ. Ga bɔ ni wɔtsɛmɛi bakpɛ lɛ aha. Suɔmɔ amɛkɛkpɛ. Suɔmɔ amɛkɛkpɛ Ga. Kɛ wɔbaaje nitsumɔ shishi, obaana akɛ wɔnyɛmimɛi Mashinbii lɛ, amɛbafata wɔhe wɔkɛjeɔ nitsumɔ shishi. Ejaakɛ ŋmɛnɛ ni wɔwo, wɔshwa Jente nitsumɔ nɛɛ. Bɛ no wɔnɔ pɛ, wɔnyɛmimɛi Dantu, Lante Djan We yɛ Mashi lɛ, amɛbaaba shi. Kusum lɛ gbɛjianɔtoo, kusum ji fɛɛ nɔ naa, wɔtsɛmɛi amɛlo. Alo kusum lɛ fɛɛ, Ga-Dangme kusum lɛ, it is not in isolation. Blɔfo baakɛɛ. Ga-Dangme kusum lɛ, it is not in isolation. It is not in isolation. Akɛ maŋ nɛɛ enyiɛ ehe. Ni nɔ ni efeɔ, eyɛ different fe nɔ ni mɛnɛ feɔ he. Kɛ mɛnɛ, because jemawɔji fɛɛ, nyɛmimɛi kɛ bii, kɛ ŋamɛi, kɛ wumɛi. No hewɔ kɛ ogbe nɛɛ naa, bo ni obaakɛɛ onaa, wɔnyɛmimɛi Temamɛi ejɛ biɛ nɛɛ. Bo ni obaakɛɛ onaa, wɔnyɛmimɛi Prampram, Gbugblambii ejɛ biɛ. Bo ni obaakɛɛ onaa, Labii ejɛ biɛ. Bo ni obaakɛɛ onaa, Osubii ejɛ biɛ. Bo ni obaakɛɛ onaa, Mashinbii hu ejɛ afã. Fɛɛ, blɔfo baakɛɛ harmony. Harmony. Kɛha wɔ lɛ fɛɛ. Bɛ ni fɛɛ jɔɔmɔ ni yɔɔ mli lɛ, wɔ ni ashɛ nɔ. Jɔɔmɔ ni yɔɔ mli lɛ, wɔ ni ashɛ nɔ. Ni wɔwieɔ nɔ, ona akɛ kusumtsɛ ko ewie akɛ nɔ ni Nungua-mɛi wieɔ lɛ bɛ mli. Shi gbekɛbii, kɛ otao ni ona nɔ ko lɛ, obaana nɔ ko, tswa ni obaanyɛ ojwɛŋ aba.